Сэрии ыар тыынын сүрэхтэрин нөҥүө аһаран, уоттаах холоругу уйан, биһиэхэ ыраас халлааны чэмэликэй күнү утары ууммут сэрии тыыл бэтэрээннэрэ кэм-кэрдии аастаҕын аайы эргэ саҥанан кырдьаҕас эдэринэн солбуллар орто дойду оҥоһуутунан сүтэн-оһон иһэллэр. Ол эрэн кинилэр сырдык мөссүөннэрэ, олохторун оһуордаах омооно биһиги өйдүүрбүт тухары сииккэ симэлийбэт, күдэҥҥэ көппөт төлкөлөөхтөр. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар Тааттатааҕы филиал араас сылларга Улуу Кыайыы күнүн көрсө устубут видеосюжеттарыттан тиһиллибит «Сиик буолан симэлийимэҥ» диэн биэриини таһаарабыт. Времен тех дальних летят. 83 сааһыгар диэри олох кэрэтин ньулуунун толору билэн, бу орто дойдуттан 1979 сыллаахха күрэммит Чөркөөх дьиэбэгэнититтэн төрүттээх Дьэримиэй Филатов нэһилиэгэр ыҥырыыга сылдьар тойуксут алгысчыт этэ. Норуот ырыатын-тойугун чинчийээччи Эдуард Алексеев 1966 сыллааҕы Тааттатааҕы экспедициятыгар Лука Турнин арыаллаан сирдээн оҕонньорго сылдьан хас эмэ ырыатын лиэнтэҕэ устубуттар. Ону киниттэн манна ыһыах алгыһа диэн ырыаны ыллаабыт эбит уонна хабарха ырыатын толорбутун өйдүүбүн. Ону мин били наһаа интириэһиргээммин олох аттыларыттан арахсыбатаҕым. Кыыспар эмиэ үрүн эрийбитин бу саайка киирэҥҥин көр эрэ диэммин. Ону буллаана саайка бу Эдуард Ефимович Алексеев сайтыгар киирэн көрдө уонна эһэбин буллум диэн үөрбүт аҕай уонна этэр. Элбэх киһини уһулан барбыттар эбит диир. Ол магнитофонный записьтар барыта Бу Гарвардский университетка харалла саталлар, үрдээх үчүгдүк архивка харалла саталлар диэтэ. Дьоллоох олоҕу ырыатыгар туйбут Еремей Еремеевич 1942 сыллаахха бойобуой холкуостан сэриигэ ыҥырыллан уот холорук үөһүгэр түбэһэр. Хотугулуу-арҕааҥҥы уонна Иккис Прибалтийскай фроҥҥа кыргыһан, күн туллар, күһэҥэ быата быстар күчүмэҕэй күннэри тыыннаах мүччү көтөн, иккитэ улаханнык бааһыран, эрэйи эҥэринэн тэлэн, 1945 сыллаахха хорсунун иһин мэтээллээх төрөөбүт төрүт буоругар төннөр. Сэрии кэнниттэн кэлэригэр кини тимир суолунан поеһынан айаннаан кэлбит. Ол кэлэригэр буоллаана туох бар докуменын, шинелин бартын уордаран ылбыт. Иннигинэн турар бэйэтэ эрэ ити эдьиийдэрим, кырдьаҕас эдьиийдэрим кэпсииллэринэн Акулина Федоровна, Клара Федоровна ахталларынан кини дьахтар сонунан кэлээхтээбит эбит. Дьэрибиэй армияҕа барарыгар биһи аҕабыт Петр Еремеевич манна Күнээйи нэһилиэгин сэбиэтэ эбит. Кэлэригэр буоллаҕына эмиэ манна сэбиэттии сылдьан быраатын көрсүбүт. Арай ол дьахтар онноох тиийэн кэлбититтэн наһаа соһуйбут, хомойбут. Уонна уруккуга үөрэх суох буолан бу маннык киһи маннык айаннаан иһэр диэн ким да билбэт буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа соһуйбут уонна бэйэтин хомуһуолун кэтэрдэн, мантан үс биэрэстэлээх сиргэ Тана диэн сиргэ биһи дьоммут олороллор этэ ол кэмҥэ. Онно ол дьэ быраатын атыгар мэҕэһиннэрэн тиийбит. Уот сэрии ыар тыынын сүрэҕин нөҥүө аһарбыт Дьэримиэс саллаат кэлэн да баран кэнники даҕаны сэрии туһунан ахтыбат, арай айаҕа аһылыннаҕына хамандыыра кинини Кыһыл Сулус уордьаҥҥа түһэрбитин туһунан кэпсиир уонна олохтон туоруур диэри бу наҕараадатын күүтэр эбит. Оҕонньор кэпсээнэ дьиэ кэргэн үһүйээнигэр кубулуйан кэнники кэпсэлгэ эрэ сылдьыаҕын былырыын Дьокуускайга олорор Филатовтар аймах сиэннэрэ Геннадий Винокуров «Подвиги народа» диэн сайтка киирэн үөрүү үөйбэтэх өттүлэриттэн күөрэйэр. Онно көрбүппүт була Филатов буолбатах, Пилатов Петр бытынан Пилатов Еремей Еремеевич диэн бу сылдьар эбит. Ровно төрөөбүт сылаҥын барыта сөп түбэһэр. Бу Чурапчы военкоматыттан ыҥырыллан барбыт эбит. Кини туохтан ол биир да кылаас үөрэҕэ суох, нэһиилэ үс букванан илиитин эрэ баттыыр этэ. Онон бэйэтин тылынан итинник Пилатов диэн хоруйбуттар быһылаах. Ону ол наградной лииһин биһиги интернеттэн ыллыбыт. Онно көрдөхпүтүнэ награжден орденом Красной Звезды диэн хорулла сылдьар. Подольскай куоракка киин архивка запрос ыыттыбыт. Эппиэтэ сыл аҥаарынан кэлиэҕэ. Ол кэллэҕинэ бу Кыһыл Сулус ордены чугас аймахтарыгар туттарар эбээһинэстээхпит биһи. Бойобуой холкуос хоһуун уола Стахановец Еремей Филатов бойобуой суолун кэрэһэлиир билигин туох да суоҕун кэриэтэ. Сэрииттэн ииринэн кэлбит хорсунун иһин мэтээлэ уокка былдьанан, дьиэ кэргэн соҕотох туоһу малыттан ытыһын соттубут. Онон бу уордьаны, уоттаах холоругу уйбут хорсун саллаат дьоно-сэргэтэ долгуйа, эрэнэ күүтэллэр. Так часто и печально мы замолкаем. Дьүлэй нэһилиэгиттэн төрүттээх Дмитрий Максимовы дьоно-сэргэтэ 69 сыл устата сураҕа суох сүппүтүнэн ааҕа сылдьыбыттара. Соһуччу кэлбит биир сурук саллаат олоҕун дьэҥкэрдэн, уонунан сылларга сүрэх бааһа буолбут ыар сүгэһэри симэлиппитэ. Суруктаах эбит, ону биһи Аанньа ахтыбатахпыт быһыылаах, инньэнэн сүтэн хаалбыт. Аһа суруйа сылдьыбыт. Уонна ити армияҕа сылдьан хаартыскаҕа кыычыкыттары кытары түспүтэ баар. Онон Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо дьон таптаан ааттыырынан саллаат иэлэ убайын туһунан өйдөбүнньүк бу көстөр аҕыйах хаартысканан муҥурданар. Учуутал идэлээх Саха национальнай байыаннай оскуолатын бүтэрбит Дмитрий Максимов сэриигэ ыҥырылларыгар балта баара-суоҕа иккилээх эрэ хаалбыт. Дьоно 1942 сыллаахха буойун уоллара сураҕа суох сүппүтүн туһунан илдьит сурук туппуттар. Кыайыы 65 сылыгар Максимовтар, Поповтар аймах үөйбэтэх-ахтыбатах өттүлэриттэн соһуччу сураҕы истэллэр. Москва таһыгар хаан-уруу киһилэрин кырамтата уонна чахчы кини буоларын туоһулуур суруктаах медальон көстүбүтүн туһунан сурук кэлэр. Дьиҥэр, булумньу 2007 сыллаахха көстүбүт. Саха саллаатын аймахтарын көрдөөһүн маҥнай утаа туох да түмүгү аҕалбатаҕынан, Дмитрий Алексеевич кырамтатын атын сүүһүнэн саллаатын уоҕун кытта Московскай уобалас Спас Вилки бөһүөлэгэр Сирияҕа кистээбиттэр. Хас эмэ сыллаах санаа-оноо баттыгаһын симэлиппит медальону оҕо көрдүүр этэрээтэ чуолаан оччолорго 15 саастаах Соня Месхи булбут. Уже после экспедиции Раскрыли этот медальон, я увидела имя, фамилия. Максимов Дмитрий Алексеевич, 1919 года рождения, сержант. Призван был Якутской АССР. Вот. Видела место адреса. Ну и сразу начала действовать. Эйэлээх олох иһин сырдык тыынын толук уурбут абаҕатын көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт ытык сиригэр соторутааҕыта Михаил Максимов чугас дьонунаан баран сибэкки дьөрбөтүн ууран кэллэ. Идеология суох буолбут кэмигэр дьэ бу маннык үлэнэн дьарыктанар сыантыр этэрээт баарын сөрө диэн сөхтүбүт. Оҕолор туох да үрдээх үчүгэйдик кэпсииллэр. Наар бу биһиги көҥүлбүт туһугар, биһиги бу ийэ дойдубут туһугар бу кыахааннарын тохпут, охтубут, өлбүт дьоннору көрдүүр, ирдиир биһиги ытык иэспит диэн олох тыллаахтар. Бэрт судургутук сураҕа суох сүппүт сиэн биир этиинэн олоҕо түмүктэммит өссө биир буойун дьылҕата дьэҥкирдэ. Бу кэпсээн чахчы биир хаартыскаттан сэдиптээн 2010 сыллаахха үөскээбитэ. Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээх уот сэрии кыттыылааҕа Ньукулай Уһукабыс Силэпсиэп буорах сыттаах суругун-бичигин быыһыгар кичэллик харалла сылдьар биир хаартыскаҕа харахпыт хатаммытыттан саҕаланан, табыллыах быатыгар көрдөөбүппүт көстөн, бу тэттик кэпсээн тиһиллэн тахсыбыта. Хомойуох иһин, манна уһуллубут ытык кырдьаҕастарбыт бэрт соторутааҕыта утуу-субуу бу күн сириттэн күрэммиттэрэ. Көрүөҕүн, кинилэр тыыннаах мөссүөннэрэ үөтүллүбүт бүтэһик устууну. Чып кистэлэҥ диэн бэлиэлээх чараас тэтэрээккэ таптал туһунан кынаттаах тыллар, кыыс кэрэтин хоһуйар хоһооннор, ырыалар суруллубуттар. Бу 86 сааһыгар үктэммит уот сэрии кыттыылааҕа Ньукулай Уоһукабыс олоҕун бойобуой кэрчигин кэрэһитэ. 1943-47 сылларга Оччолорго эдэркээн сержаны эрэл кыымынан сахпыт, нарын иэйиинэн угуттаабыт өйдөбүнньүк күндү мала. Ох ты, сердце, ох ты, девичье, не видать мне с тобой покою, пель недаром за рекою, за рекою соловей. Бойобуой доҕоттор саһарбыт хаартыскаларын быыһыгар Амма абаҕатыттан төрүттээх Баһылай Жожиков мөссүөнэ баар. Атастыылар сэрии кэнниттэн бэйэ-бэйэлэрин сүтэрсэн, ситимнэрэ быстыбыт. Забайкальска военный округка маны Чита, Читаҕа Манчжурия границатыгар Шихалин Нор диэн военный городок баар этэ. Онно сулуусубалыы сылдьаммын көрсүбүттүбүт, билсибиппит. Дьол хараҕа суох дииллэр. Амманан куоратынан ыйыталаһан билбиппит Баһылай Ильич Чэгиэн Дьокуускайга олорор эбит. Онон 70 сылы нөҥүөлээн, номнуо тоҕуһуннарыгар чугаһаабыт кырдьаҕас саллааттары булсан, телефон нөҥүө эҕэрдэлэстилэр. Баһылай. Баһылайгын дуо? Баһылайбын. Здорово диye. Здорово, здорово. Бэйэн олох оччо таас диэн барыта тах дойдуга дии. Аа, таас диэн да таас диэн куоракка олор куораты гына кунту бол олоробун. Эти көрүстэхпит дии Аа, көрсөн. Аа, көрсөн. Көрсүү оҕо Аа. Сэ, сэ, пока. Бурай. Дьэ, син эҕэрдэлиибин. Барыта үчүгэй туһугар өссө бырааһынньыкка Германияны уонна Японияны кыайыһын мэтээллэри туйгун минометчик бэлиэни түөһүгэр иилиммит Албан аат үһүс степеннээх орденын кавалера Ньукулай Уһукабыс бу күн тосхойбут соһуччу үөрүүтүнэн оҕолорун хос сиэннэрин кытта үллэһиннэ, эҕэрдэлэтэн сырылаччы сыллатта. Бу сиртэн ситимнээх, бу түөлбэттэн түөрэхтээх, кини күө-дьаа олоҕун, ньиргиэр үлэтин, онтон улам үрэлиитин уу харахтарынан көрбүт, сүрэх нөҥүө аһарбыт аҕа саастаах дьон билигин тарбахха баттанар хааллылар. Бу дойдуттан олох аартыгын тэлбит, 90 сааһын томтойо туолбут Өлөксөөһө Сахараба уонна 78-таах Ульяна Убараба бүгүн Оҕо саастара оонньообут, эдэр саастара элэҥнээбит, ахтылҕан амтаннаах ааспыты аҕыннылар, аны эригийбэт эмник кэмнэрин санаатылар. Сэрии саҕаламмытын туһунан ыар сурах хас биирдии алааһы тилийэ көппүтэ, уу нуһараҥ нус-хас олоҕу күөрчэхтии ытыйбыта. Оччолорго эдэркээн Өлөксөөһө доҕорун сэриигэ атаарбыта, аны көрсүбэттэрин таайан харах уутунан сууммута. Эн кими атаарбыккыный? Ото онно оҕонньорбун. Уонна ол оҕонньорум аймахтарын Махсыымапта диэри. Мантан кини Хоппуруон Уйбаныгыбы адьас оҕо эрдэхпитинэ бииргэ сылдьыбыт уолум Ураанайап Лэгэнтэй, Ураанайап Бүөтүр, Апанасьев ким Байбал, Бөтүрүөп Миитирэй Дьэ үөрэммит оҕолорбун онно көрдөөн дии. Ону олох хапсыйа биспиттэр. Чуоһаппатахтара. Мин билигин өйбөр хаалан хаалбыта биир хаҥаһым илэн хаалла уһун маайбаттахтаах. Онтуотун бүөрүллүбэккэ оҕото таһаар ууран тыалга тэлимнии туран таххаммыт биһэр эбит. Корона баайан кээспэт эбиппит. Быабыт суох эбитэ дуу. Онно баайан кээһэр өй хуоҕа эбитэ дуу. Эрэй муҥ эҥэрдээх, аас-туор аргыстаах сэрии биэс сылын иһигэр бэл оҕо сааһырбыта, эдэр киһи кырдьыбыта, кыаммат өттө бараммыта. Онон кыайыы диэн биир тыл наһаа да минньигэстик иһиллибитэ, сүрэх бааһын үмүрүппүтэ, санаа баттыгаһын кыйдаабыта. Бэрэссэдээтэлбит киирэн кэллэ. Дьэ, Алексеха кыайыы буолбут дьэ. Дьэ, ыһыы-хаһыы, үөрүү-көтүү. Чэ, кэнсэлээрийэбитигэр барыаҕын, ыскылааттан арыыта ылыаҕын, бурдукта ылыаҕын, эн нэрээттэ уһуруй, бара халамааттыаҕын диэммит дьэ уонна сатыы буку бары субуруһан бардыбыт. Манна кыайыы ыһыаҕа буолбута быһыылаах этэ. Онно биһи кыра буолла. Онно дьэ ким хатыы, ким оҕуска эмэҕэстэн, ким акка эмэҕэстэн киирбиппитин өйдүүбүн. Онно хаамай биир хаах диэн өйдөөн онно концерт оҥорбуттар. Онно биир кыракый баҕа дэриэбинэттэн кэнсиэр буолар үһү диэбиттэр. Дьэ тута олорбуппут. Онно биир киһи маннык гына гына таххан ыллаабыта. Онтон кэнники билбитим ити ким эбит. Турунин. Лука Турунин. Дьону биһи күдээрэкиэ хамманан бара Лука Турунин манан дьарахайдаан тутта ыллаан оҕолор буоллахпыт дии. Санааҕа оонньуур, сүрэххэ сипсийэр төрүт дойду кырсын тэпсэн, сибэкки симэҕин көрөн, баҕа ханыар диэри сэлэһэн дьүөгэлиилэр, эдэр саастарын эргиппит, оҕо саастарын одуулаабыт курдук сананан, харыс үрдээн, сирэйдиин сырдаан, күөх сайыҥҥа үктэннилэр.